Jeblak, maju. Aduh, kaki gua kram. Aduh, buset, kram beneran ini. Aduh, dah. Bang, Eh, enak banget lagi nyantai. Nggak enak banget. Bangun dah, geseran. Lu kagak ngaji, Neng? Enggak. Ngapa? Libur. Ngaji sih libur. Ikut yayasan libur mulu. Lagi lockdown. Lockdown. Pakai, Cak. Ih. Abang aja deh yang make. Kagak kayak CGI begini. Aduh, Abang nggak ada rencana apa-apa ini hari ini? Rencana apaan ya? Gue lagi segen banget kemana-mana. Emang apa? Tahu ini awalnya awang-awangan banget. Gue iya, Pak. Ngapa? Gue mau ke rumah cocok. Oh, emang ada janji sama Cocok? Kagak, nggak ada janji, namanya gue juga sama kawan dari kecil, hawanya pengen dekat-dekat aja sama dia. Ya elah, ya udah. Ya. Tapi abang udah makan? Udah, tadi gue udah nyarap. Sama apaan? Ah, nasi dingin. Lah, nasi dingin. Iya, nasi dipakein es. Ya udah. Taruh dulu. Gua mau. Hati-hati, Bang. Iya. Aduh, ngebet banget. Padahal kaki udah ada matanya, masih nyandung aja. Aduh. Ngebet banget. Eh, Ray, Woi, Bang Cakra. Mana lu? Wah, itu kenapa kaki? Waduh, kaki gua ini kesarung barusan. Ya, abang sih suka ngerjain orang. Hah? Mau kemana lu? Mau ke rumah si Cocok? Cocok. Iya. Eh, Ren, Nah, iya. kata orang-orang kalau begini kudu minum ini apa, air kelapa hijau. Air kelapa hijau. Gua udah nyari ke pasar kemana, di kebun orang kagak pada ada yang punya. Emang dasar rezeki Bang Cakra di kebun saya no banyak. Kebun lu? Iya. Emang lu punya kebun kelapa? Bukan, kebun cabe. Oh, saya mah kelapa ini air kelapa hijau ini kudunya minumnya. Ada kebun saya beneran. Bener? Iya. Air kelapa hijau? Iya, cuman ya gitu dah namanya kita biar kata temen juga kan ada hitung-hitungannya. Beres itu mau berapa duit satunya? Cat mahal, nggak bakal nggak sanggup. Ya mahalnya berapa? Kemarin sih saya ada yang ngeborongin satu kelapa itu ada yang cepet. Cepet? Iya, ada yang 200. Cepet mah habis. Murah nih 200.000. Loh, nih tuh. Cet. Nih 200.000 tuh ya. Nah, ini beneran. Yang penting air kelapa hijau. Bener Air ya? kelapa hijau kan? Iya, kalau bukan air kelapa hijau ntar duitnya gua ambil lagi nih. Ya elah, kelapa hijau. Beneran. Ya tapi kalau bukan gua ambil lagi ya duitnya. Tenang aja. Ya udah. Saya emang nggak nipu-nipu kayak Bang Cakra. Ke di kebun lu? Iya. Ya udah lu duluan dan ntar gua nyusul. Ya udah. Kaki gua masih ngebet ini. Iya. Aduh. Saya gilas ya. Buset, jangan. Hah? Emang apa? Ya udah. Bisa. Ya, ya. Ya. Ingat tuh ya. Iya. Ya udah. Iya. Aduh. Iya ya. Tapi gua nggak bisa naik pohon kelapa. Wah, si Coco aja. Dia makan gesit kayak King Kong. Dah, gua ke Coco dah. Berapa ya tadi gue lupa ya? 1 meter, 2 meter. Dari sono. Woi, buset. Cok. Woi, Lah lu Ren. lu ngapain? Ini gua meterin jemuran ini. Lu mbak bos, kagak tegas, udah, tinggal itu. Sama gua ini nyuruh meterin. Sekarang gila lu. Segala jemuran meteran. Woi, gua ada objekan. Objekan apaan? Gua bukan tukang ojek. Objekan. Lu kan nganggur. Gua Wah, tahu iya. pencarian lu kagak ada. Tuh, lu ngeliat. Wih, duit lu banyak itu. 200.000 rupiah. Wih. Hah? Bagi gua sembar. Tapi lu kan bisa naik pohon ya, Pohon apaan? pohon kelapa. Pohon kelapa. Iya. Buset, gampang itu mah. Iya, jadi gini, gue tadi ketemu Bang Cakra. Heeh. Dia kakinya lagi apa kali itu gue nggak tahu dah. Terus Katanya dia pengen makan, pengen minum air kelapa hijau. air kelapa hijau. Iya. Set, gampang itu mah. Udah, ya, Lu nih. serius kagak lu? Dit, tadi kibulin lagi lu. Males gua. Kagak, lo kan orang udah sakit-sakitan begitu. Gue nggak tega banget ngeliat mukanya. Ogah, males gua. Udah nih, udah, yuk. Ini serius, Kita bergegas. ini serius nih. Serius, udah itu buang ah. Yuk. Yaudah. Ah. Cok, lu lihat no. Buset, Ngapain? dah berjewer-jewer emang gua anak SD. Udah, buru panjat. Ini bener nih. Iya, Serius lu. iya udah. Gua panjat ya. Nih nih pakai senjata cepat kai. Buset, udah nggak usah. Hah? Nggak usah. Ya udah. Nih gua taik nih ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, buset lu yang bener apa? Ya, bangun, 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 bangun. Woi, ini kaki gua. Buset lu. Aduh, udah. Lu buru, abang-abang mau dapet duit lu, pakai jatuh. Buru, buru. Udah untung gua nggak kejebur ke empang. Ya elah, udah nggak apa-apa, yang penting mah duit buru lu. Alhamdulillah dah. Ini gua panjat lagi ya. Panjat, panjat, Cok. Bang tinggi bener ini pohon kelapa. Udah, yang gesit lah kalau disuruh. Ya. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, bye-bye. Buru. Buset, pahit banget tenggorokannya. Jorok lu. Udah, lu usaha sendiri dah. Sorry. Gua habis makan daun saga tadi. Habis itu. Aduh. Udah, gua gara-gara duit ini jadi begini nih. Aduh. Aduh. Woi, Ren. Ini gua udah sampai di atas nih. Yang mana? Serah lu, yang mana kek? Yang penting mah ijo, kelapa ijo. Ingat pesan Bang Cakra, air kelapa ijo. Ya. Ini di atas gua, ini pala gua nih ya. Ya. Nih, lu tangkapin lah nih. Woi, awas lu jangan dibawa, tak tiban bonges lu. Awas. Awas. Oh iya. Buset. Tak dulu. Nah, yang itu tuh. Yang rada mengkelan dikit. Yang ini. Iya. Awas. Udah nih. Ya. Ya. Lo biasanya 200.000 gua kasih 3. Ya, udah dah. Alhamdulillah dah, rezeki. Iya. Orangnya nggak kemana-mana. Tuh. Lah, dah lu bacok-bacok lah. Gue belan ya. Ran, Bet. Nah, ini dia kebetulan. udah. Udah. Nih. Mana gua lihat? Itu bener. Iya, nih tuh buat Bang Cakra spesial. 200 saya kasih 3. Itu air kelapa hijau itu. Iya ini. Tuh. Gua pergi mana ini? Udah situ aja, bye-bye udah. Hah? Itu Ya. udah, situ aja. Aduh. Diam-diam udah. Coba gua lihat coba. Malah kebeset lagi. Kalau air kelapa hijau gua mau lihat. Nih, Mungkin. sembuh ntar dah, insyaallah. Tuh. Tuh. Kan? Mana? Tuh. Nih, seger ini, seger. Tuh, lihat tuh, seger. Mana air kelapa hijau? Seger itu, lihat tuh, itu. Ini air kelapa hijau. Obat itu obat. Tuh. Mana ini air kelapa hijau? Ini kelapa hijau, Bang. Ini segernya, tuh. buset Coba dah. gua lihat. Mana itu tuh. putih airnya? Tuh, Ini mah rasa air kelapa hijau beneran. Bu, nih lihat tuh. Masa iya saya bohong? Air kelapa hijau tuh. Airnya putih kan nggak hijau. Lah, air kelapa hijau mah putih, Bang. Lah gua mah nyari air kelapa hijau. Tuh, ini putih. Ini mah di pasar juga banyak begini mah. Sampai nyiser balik ke muda lagi juga kagak bakalan hijau. Mana di air kelapa putih mah banyak di Lah pasar ini juga. gimana lah rugi saya, Bang. Bodo amat lah. Nih, hei. Ah. Buset. Tuh kan, gua kata juga Biar dia apa. kiri kanan kakinya sakit. Gua kata juga apa kan, dia pun tukang kibul. Apek.